Jour 3. Aujourd'hui on est le 10 août 2025. Aujourd'hui on fait le check-out au All Star Movie. Aujourd'hui on dépose les valises, donc tous au bel service. D'ailleurs Jawad et les filles sont allés chercher un chariot pour qu'on puisse tous trimballer. Ensuite on va passer la journée au Blizzard Beach, parce que quand vous avez un séjour qui est accès au parc ou non, vous avez le jour du check-in une entrée offerte à un des parcs aquatiques. Et nous on a choisi le Blizzard Beach parce qu'il y a un bus direct du All Star Movie vers le Blizzard Beach et ça nous évite de faire un arrêt au Disney Spring. Ensuite, après la journée au Blizzard Beach, on va dans notre nouvel hôtel. Donc c'est l'hôtel où on va rester pendant 18 nuits et où on va avoir les accès au parc, donc pendant les 14 jours d'accès au parc de la promotion irlandaise. Et donc on va y aller cet après-midi en espérant avoir une bonne chambre. Donc on a testé aujourd'hui les cookies Gideon, enfin on en a testé un, donc vous allez le voir, l'emballage est très très beau, le packaging est super, on a une carte offerte collector à l'intérieur, et donc nous on a testé un seul cookie parce qu'ils sont énormes. On a testé le cookie tout chocolat, il y a des pépites de chocolat de toutes les tailles, et puis il y a aussi de la fleur de sel dessus, donc c'est très bon. C'est très lourd et c'est super calorique, je pense. On se l'est partagé à 3 avec les filles. On va tester un cookie de Gideon. Alors celui-là, je crois que c'est le tout chocolat. C'est trop bon. C'est bon. Trop bon. Et voilà, bah, c'est une bonne chose de fait. On testera les deux autres après. Donc il y avait celui à la pistache et j'en ai pris un autre, c'était banana bread. On a aussi testé la petite boîte de Lunchable. Donc c'était très bon. Sincèrement, je ne m'attendais pas à ce que ce soit aussi sympa. Donc je pense que si on repart au Walmart, on s'achètera quelques petites boîtes pour dépanner, pour les petits snacks. On va goûter les Lunchables. C'est à la dinde. C'est bon ce truc. Écoute. C'est bon, hein? Hey. C'était bon, oui. Voilà. Et voici le convoi exceptionnel. Bip, bip. Nous nous sommes donc rendus au lobby pour déposer nos valises au bel service. Si vous utilisez ce service, sachez qu'il est gratuit, mais que les tips sont bien évidemment les bienvenus. Le cast member va compter vos valises et vous demandera où les déposer. Il vous avertira aussi que les valises seront disponibles qu'après 15 h, donc prévoyez des affaires avec vous. On vous remettra un ticket que vous devrez présenter au bel service de votre nouvel hôtel. Nous nous sommes ensuite rendus au bus stop pour nous rendre à Blizzard Beach. Lorsque vous entrez dans un des parcs pour la première fois, il faudra enregistrer votre empreinte. N'oubliez pas quel doigt de quelle main vous avez choisi, sinon cela ne fonctionnera pas. Hello! On va prendre un locker. Un casier, pardon. Là, c'est le snack, je crois. Hakuna Matata. Regarde là-haut. Regardez là-haut. On va aller louer un casier. Regardez la lazy.
C'est trop bien. Ça aussi, ça a l'air cool à faire. Ah, ça mouille. Il y a encore de la place, mais bon. Hein. Bah, c'est pas grave, au moins on est à l'ombre. Ouais, bah allons-y. De toute manière, on va laisser nos affaires sur place. Ouh, que c'est beau. Ouh là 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 là. Il y a le sable. Moi, j'aime pas le sable, donc c'est bon. Il y a du sable. Là-bas, il y a peut-être de la place de l'autre côté. Allons voir un peu là-bas et au pire, on revient. Oh, les beignets, regardez-moi ça. Ah, c'est ici qu'ils font les cafés, chérie. Oh, elle est tout neuve. Ouais. Plus grande que ta tête. On va aller chercher un transat. Un seul, ça va. Non. Pour aller se poser, laisser les affaires. Après avoir trouvé des transats, nous avons profité de la piscine qui n'est pas du tout reposante. On va aller se balader un petit peu. Tu veux tes lunettes? Ouais. On récupère les lunettes et on va se promener. On a commencé par prendre le chairlift afin d'avoir une vue d'ensemble du parc et de débuter tranquillement. Le parc est magnifique et les décors sont immersifs. On a commencé par Run-Off Rapids, le seul toboggan de la zone rouge, puis nous avons enchaîné les 3 toboggans de la zone violette. Tu es équipé? Enfin. Nous déjeunons au Lotawata Lodge. Nous avons pris du poulet avec du riz en portion adulte et une portion enfant, une sorte de pizza au fromage et des tenders dans un menu enfant. C'est la première fois que nous avons utilisé le dining plan. Cela nous a coûté 2 quick service adultes et 2 quick service enfants. N'oubliez pas de commander une boisson avec votre repas adulte, car il est compris dans le quick service. Lorsque vous passez la commande sur l'application, vous pouvez vérifier si l'ensemble des éléments que vous avez choisis entrent bien dans votre dining plan. C'est très bon le poulet. Hein. Ouais, il est très bon. Bon appétit! Donc ça, ce sont les nouvelles machines. Alors regardez, il y a les vitamines water. Et t'as vu tous les cartons de cours? C'est sympa. Hein. Ouais. Après, tu as le sans sucre. Les ail. Ça, c'était sans... Ça, c'est le Powerade. Tous les Powerade qu'il y a. Après, il y a des root beer. Fanta. Il y a plusieurs parfums. Les Minute Maid aussi. Plusieurs parfums. Les limonades. Voilà, ça c'est une nouvelle machine. Pour digérer, nous sommes allés à la Cross Country Creek, la Lazy River. Un moment fun et de détente qu'il faut tester.
Tiens, tiens. Bien plus tard, on se retrouve à l'hôtel. On a eu droit à un déluge qui nous a fait fuir le parc aquatique. Nous sommes arrivés trempés, mais avec la bonne surprise d'avoir le bâtiment que nous voulions et une corner room. Je vous laisse apprécier la chambre qui est sensiblement plus grande qu'au All Star Movie. Mais on sent bien qu'elle prend de l'âge. Il y a moins de rangement et la salle de bain est assez passée. On a apprécié notre séjour là-bas, notre maison pendant 18 nuits. Et voici notre chambre pour les 18 prochaines nuits. Regardez-moi ça, on a une corner room dans le bâtiment que je voulais, le bâtiment 45 à Jamaïque. Ah, ça va être cool! Donc ça fait un moment qu'on est rentré qu'on est arrivé au Caribbean Beach après que les 3 spécimens ont fait le grand toboggan. Il y a eu une énorme averse, un orage. Donc on a couru jusqu'au bus pour nous amener à l'hôtel. Bon, quand on est arrivé sous la pluie, on n'a pas pu filmer. On s'est installé et puis là on va aller dîner au Sebastian's Bistro. Voilà. On attend la réservation, enfin la table. Moi j'ai faim. Moi aussi j'ai faim. Bon, on est arrivé sous la pluie, donc on n'a pas bien vu. Là, c'est commence à être beau. C'est vrai que c'est beau. Ouais. Regardez ça. Regardez-moi cette beauté. En plus, j'ai eu le bâtiment que je voulais, le 45. Ouais. On est prêt, on est à 5 minutes du lobby. Ouais, on est à 4-5 minutes de la piscine, du lobby, de l'aire de jeu, de tout. Par contre, juste qu'on aille voir où est le... Je sais que je vois là-bas pour le Skyliner. Là-bas. Là-bas.
Je crois qu'il y en a un deuxième par là-bas, plus proche. Il faudra qu'on aille voir parce que demain c'est Epcot. C'est la même distance, je crois. Tu crois? Ah non, Quand tu on regardes est là-bas, nous. Non, justement, quand tu regardes un peu plus haut, tu as un doucement, mais après ça descend. Voilà, c'est pareil. Ouais. Ouh, il y a des orages. Bon, on attend notre table. Après, on va manger. Le repas au Sébastien Bistro était agréable, mais si comme nous vous n'aimez pas franchement le sucré salé, je ne vous le conseille pas. Nous avons apprécié les protéines, c'est-à-dire la viande et le poisson, ainsi que le riz à la coriandre, mais la majorité des éléments du repas étaient sucrés salés. En sortant du restaurant, nous avons eu la chance de voir le feu d'artifice d'Epcot, ce qui nous a permis de finir la soirée sur une très bonne note. La semaine prochaine, on va découvrir Epcot. Sur ce, je vous dis à la prochaine. Ciao!